Oh, Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Behavioural Data Science นะคะ ก็วันนี้เราจะรอให้เพื่อนๆเข้ามากันก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มีฝรั่งนะคะมาเข้ามาในเพจเมย์ก็ถ้าใครรู้สึกว่าไลฟ์นี้น่าสนใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์หรือว่ามาคอมเมนต์กันก็ได้ค่ะ เผื่อใครเข้ามาแล้วเนาะก็สามารถเขียนเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เลยเราจะพูดกันทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเนาะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้น่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราจะมาพูดเรื่องความลับภาษาลับของ Data นั่นเองค่ะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วเนาะก็ฝากเขียนเข้ามาหน่อยนะคะว่าเสียงชัดเจนดีไหมหรือว่าไม่ได้ยินเลยที่เมย์พูดก็สามารถเขียนเข้ามาได้นะคะก็สวัสดีทุกคนเลยก็เข้ากันมาพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะระหว่างที่เพื่อนๆกำลังกดไลค์กดแชร์กันอยู่เนี่ยก็อ่าฝากให้ทุกคนนะคะมาเขียนด้วยว่าได้ยินเสียงชัดไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะวันนี้เราก็มีฝรั่งมาคุยกับเราด้วยบอกเลยวันนี้น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันเนาะว่า Behavioural Data Science คืออะไรนะคะจะบอกว่าเนี่ยเป็นศาสตร์ใหม่เนาะว่าศาสตร์เนี้ยไม่ค่อยมีใครได้ยินมาก่อนเมย์บอกเลยว่าถ้าใครพลาดไลฟ์นี้ไปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะก็คือเราจะมียูทูบหรือว่าในเฟซบุ๊กนะคะก็สวัสดีค่ะทุกคนก็เข้ากันมาแล้วเนาะก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่แบบอุตส่าห์เขียนเข้ามานะคะก็วันนี้เนาะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับ Behavioural Data Science นะถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยค่ะ วันนี้เรามีฝรั่งมาเนาะวันนี้ก็เราจะ speak English ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวนะคะก็ถ้ายังไงเนาะใครสนใจเรื่องพวกนี้นะคะก็สามารถถามคุณเดวิดได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีเอ็กซ์เพรมาจาก บอกเลยว่าเรามีเอ็กซ์เพรมาจากทางด้าน Makeit Tools นะคะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับทางด้าน data behavioral data science ด้วยนะคะแล้วก็ทำด้านdesign thinking ด้วยบอกเลยว่าวันนี้น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจแน่นอนเพราะว่ามาดูกันว่าเมย์จะพูดภาษาอังกฤษรอดไหมก็วันนี้ก็เข้ากันมากันอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะอีกประมาณ5นาทีแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วเนาะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาเขียนว่าโอเคชัดเจนค่ะเดี๋ยวยังไงเราจะเริ่มกันในอีกไม่ช้านี้แล้วนะคะก็ วันนี้เรามีแขกรับเชิญชื่อว่าคุณเดวิดนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ก็คือเขาก็อยู่ไทยเนาะ ก็คือกำลังทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้อยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเมย์ก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนมาได้ฟังกันนะคะ So we are going to speak like a lot of English here I would say and then we will try to switch to Thai I hope that I can summarize to everyone แบบเมย์หวังว่าเมย์จะแบบพูดภาษาไทยได้ให้ทุกคนแบบเข้าใจกันนะถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าถ้าเมย์สรุปแบบไม่เข้าใจเงี้ยก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมมาได้นะคะ so here is like 30 people coming right now so we will wait a little bit more until people comes so ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้ามากันนะคะ oh yeah so people were like 40 now watching so we will wait like 2 minutes more before we start ถ้าใครบอกเลยว่าวันเนี้ยถ้าใครรู้สึกสนใจเมย์บอกเลยมีเอ็กซ์เพิร์ทางด้านนี้มาพูดคุยถ้าใครสงสัยอะไรสามารถพิมพ์มาได้เลยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเมย์เดี๋ยวจะไปให้ โอเค so now it's like 50 people coming here so yeah we are going to start very soon ถ้าใครรู้สึกว่าพูด
แบบถ้าเมย์หรือว่าคุณเดวิดเนี่ยพูดเร็วไปอะไรเงี้ยก็สามารถบอกมาได้นะคะยังไงก็ฝากกดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถมาพูดคุยกันเนาะถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถเขียนมาได้เลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่า Behavioural Data Science คืออะไรนะคะก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยเราจะแบบเกริ่นนำก่อนเนาะว่าคุณเดวิดเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ทำอะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะเริ่มอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะก็สวัสดีทุกคนเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่บอกมาว่าภาพและเสียงชัดเจนดีใจมากเลย so they are saying like okay this the sound is perfect so probably you can say something so people would know that your microphone is working that I'm actually here and what my voice actually sounds like, of course. ก็วันนี้นะคะถ้าใครรู้สึกว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์เนาะก็สามารถไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะแล้วก็มาฝึกภาษาอังกฤษกันนะคะเรื่อง Behavioural Data Science เนี่ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับเมย์เหมือนกันนะเมย์รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยเราก็ไม่เคยได้ยินเนาะเราก็ได้ยินแต่คำว่า Data Science นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันพร้อมกับมีพวก use case มาด้วยนะคะถ้ายังไงเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันอีก1นาทีนั่นเองค่ะก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะแบบพร้อมแล้วค่ะ อะไรประมาณนี้โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะว่าเจ้าตัว Behavioural Data Science เนี่ยคืออะไรเนาะเดี๋ยวเมย์จะให้คุณเดวิดเนี่ยค่ะมาแนะนำนะคะว่าเจ้าตัว Behavioural Data Science เนี่ยมันมีใช้ยังไงบ้างใช้กันที่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศอะไรบ้างนะคะเมย์จะพยายามให้แบบว่าพูดแบบสรุปเป็นภาษาไทยให้ได้แบบดีที่สุดนะคะทุกคน ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สรุปไม่ได้เนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะถ้าใครมีคำถามระหว่างที่คุณเดวิดกำลังพิมพ์อยู่กำลังพูดอยู่เนี่ยค่ะก็สามารถพิมพ์มาได้เลยเนาะก็โอเค so we will start now so it's your turn we would like you to introduce yourself like who are you what are you doing so you can share the screen now it's fine if you want to Thank you so much. Just give me 10 seconds. คือเพื่อนๆสามารถดูได้ทั้งใน Facebook Live นะคะแล้วก็สามารถดูได้ในทั้งเจ้าตัว YouTube ด้วยค่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีเลยโอเค so we will start now เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะโอเค so this is the stage for you Yay! So, Kunmei, thank you so much for having me. It's a real privilege for me to stand in front of an audience of data scientists and talk about my little corner, my little niche within the data science community, something that we call behavioral data science. So, ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาพูดถึงว่าเจ้าตัว behavioral data science คืออะไรแล้วคุณเดวิดเนี่ยแบบแฮปปี้มากๆเลยที่จะมาพูดกับทุกคนเลยนะคะที่แบบสนใจทางด้าน data ค่ะ So let me tell you a little bit about who I am and how I've got to where I am today. I spent the first 15 years of my career in banking, but in the last 3 years of that career, what we had was a rather interesting behavior change among Canadians, especially among Canadians like my mother and father. You see, this was around the time of iPhone 5, and what had happened was iPhone 5 came out, and enough people from my generation and younger had had phones long enough that mom and dads around Canada suddenly started to realize at the same time as it would happen that, oh wait, I can pay my phone bill on my phone. And the result was a 50% drop in customers walking through bank branches across the industry, across the country. So this obviously caused many Canadian banks to be quite nervous about what to do. And so digital transformation was the next step. And what we did, and what I got to do, is I got to work on branch transformation programs. Namely, what does the branch of tomorrow look like? How do we hire? How do we train? How do we compensate and provide and assess performance? This is where I got my start. Now, maybe you can explain that chunk and then I'll do the rest.
คือตอนนี้นะคะคุณดาวิดเนี่ยก็คือบอกเลยว่ามีการสนใจทางด้าน Data แล้วก็ทางด้าน Marketing แล้วก็พวก Consultant นะคะก็คืออันเนี้ยเขากำลังจะอธิบายว่าเขามาเริ่มทุกอย่างได้ยังไงอันเนี้ยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นรูปที่ถ่ายตอน iPhone 5กำลังเริ่มนะคะเดี๋ยวฟังกันต่อค่ะว่าเขากำลังจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Scotia Bank นะคะ So after 2016, I left and set up a consulting practice, management consulting business in India. And I worked with startups across marketing campaigns and product designs and international growth strategies and customer service and all kinds of interesting projects, startups and banks and a number of other types of businesses. But in 2021, just before COVID started, maybe about 3 weeks before, my wife and I decided to relocate to Thailand because she'd had a great job opportunity. And for us, the prospects of behavioral science and behavioral data science, more specifically in Thailand and Southeast Asia, seemed more promising. And it's largely been the case that this part of the world has been far more interested in this technology and this approach. And so we made the move. And that's how I've been in Bangkok since 2021. ก็คือตอนนี้นะคะคุณเดวิดเนี่ยเขาได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าหลายๆอย่างที่เขาได้ทำมาค่ะตอนแรกเขาก็อยู่อินเดียเนาะแล้วเขาก็ได้ศึกษาทางด้านทั้งพวกconsultant marketing แล้วก็พวกcustomer service ทุกอย่างเลยทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าที่ไทยเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆเลยในการทำทางด้านธุรกิจแล้วก็เริ่มมาศึกษาทางด้าน behavioral พวก behavioral เนี่ยค่ะทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคงั้นฉันย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยละกันแล้วก็พอดีเนี่ยภรรยาเขาก็ได้งานที่ไทยเหมือนกันค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นย้ายมาอยู่ที่ไทยละกัน Okay. So what that led me to was meeting this guy here you see on the left, this guy named Massimo. Some of you might know him as Momo. Massimo is the head of design at Thammasat University. And working with him, we began consulting using a developing framework that we were building called the Makeit Toolkit. And we began working with government agencies and Thai companies, and we built training programs and did all kinds of interesting things. And we got to the point where we realized this has got real potential. And so we partnered up with 3 other amazing human beings, Joe in the middle, Preeti on the right, and Zach on the far right. We'll talk more about what we do a little bit later, but we went from David, behavioral science consultant, to the Makeit Toolkit in around 2021. ก็คือเมื่อกี้นะคะเขาได้มาเริ่มทำงานกับMaximo เนี่ยแหละค่ะว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำทางด้านbehavioral นะคะซึ่งอันเนี้ยมันชื่อเว็บว่า Makeit Toolkit ถ้าใครสนใจเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนี้ตอนสุดท้ายนะคะแต่วันนี้เรามาดูกันก่อนว่าเจ้า Behavioural Data Science เนี่ยคืออะไรค่ะ So I think that's a good solid introduction into me and my story. So now you know a little bit more about who this David guy is, but that's not really why you're here. I assume you're here because you heard behavioral data science and said, that sounds cool. And if that's what went through your head, you're my kind of nerd. I too love behavioral data science. I don't know why. It's just a second passion. I love understanding why people do what they do. But in truth, behavioral data science is much less complicated than a group of data scientists would expect. You see, what behavioral data science really is a narrower lens of activity that a data scientist would always practice. So for example, a data scientist would be concerned about, let's say, fraud detection in machine learning applications or in revenue forecasting inside of an e-commerce player. But behavioral data science isn't really concerned with those things. What we're concerned about is human behavior, the motivations behind those behaviors, and decision-making patterns that we could identify because they would allow us to predict what someone will do in the future, even if that is a secret to them. So for example, in an e-commerce environment, understanding that somebody might buy certain products and certain experiences around Songkran or around Christmas and be able to anticipate and put those in front of someone
as they become aware, would be an application of behavioral data science. ซึ่งอันเนี้ยเขากำลังอธิบายว่าเจ้าตัว behavioral data science เนี่ยปกติแล้วอะค่ะเราจะไม่ได้โฟกัสทางด้านพวก machine learning อย่างเดียวเนาะอันเนี้ยคือเขาเจาะไปในเจ้าตัวกลุ่มคนเลยนะคะคือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆคือในรีเทลสมมุติว่าเราไปซื้อของในช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะเขาไปสังเกตเลยว่าพฤติกรรมมนุษย์คืออะไรมีการตัดสินใจยังไงแล้วก็ราคาในตอนนั้นเป็นยังไงนะคะแล้วก็ดูว่าแรงจูงใจในการซื้อเนี่ยเป็นยังไงค่ะคือเขาโฟกัสในทางด้านแบบตัวบุคคลเลยไม่ได้เป็นแบบเพราะว่าเจ้าตัว machine learning เป็นคนเป็นตัวตัดสินใจนะคะโอเค So here's maybe what we found to be the most I think mostly what I find to be the most fascinating and what we found most people to be interested in is this slide right here. So we call this it's called the action intention gap. So what we mean here is people don't always do what they say they're going to do. A good example of this might be you deciding that you're going to go to the gym every day or 5 days a week from next Monday. Now, we know that most people are not going to do that. Some people will, but what behavioral science really concerns itself with is, in addition to knowing that someone says that they are going to go to the gym, what we call the intention or the commitment to go, what we also look at is, do they go? And what do they do when they're there? So that's from a very human perspective. But from a business perspective, what that really means is if you can understand through tracking of someone's data, just someone's user behavior, say, for example, things like click-through rates in marketing campaigns. If you could understand with this baby in the middle here, if you take a look at this guy right here, this is an example of something that we couldn't ask somebody about, quantitative empirical data gained from a heat map. This one's an eye tracking example. But what you see right here is if you can get the right data, you can design whatever a customer looks at with express purpose. So in this case, what the designers wanted you to do was look at the baby, which they felt would motivate you towards buying this particular product. And they used this particular tool to find out, hey, people are not really reading the copy that sits under the small text that sits right here. Mostly what people are doing is looking at baby's face. So when we have insights like this, we can combine them with customer satisfaction insights. Say, for example, somebody's satisfaction with the product. If you're a multinational, so let's say, for example, you're an e-commerce player like Lazada or Shopee, this kind of data combined with the data here in the middle is very useful because, for example, positive reviews in Thailand don't necessarily equal positive reviews in Singapore. There can be differences between the two. And so we want to be able to collect not only what people are saying, which comes from feedback that customer users may use or comments they may leave about a product or an experience. But this kind of data is only part of what the behavioral data scientist is concerned with. They're also concerned with data like this. They're also concerned with data like click-through rates. You see, one of the challenges that we often face, especially when we're dealing with large organizations like governments, is people are very, let's say, reliant on research that talks about what people say that they're going to do, but they don't often take into consideration what insights are available from a customer journey perspective. And so what we do a whole lot of is we try to classify the different personas that we work with by the types of behaviors that they want to do. So a really good example of this would be what's called the jobs to be done framework. So if you think from a financial example, and maybe I'll stop here for a sec for you, May, but so it's quite long.
อันนี้ let เม me ย์จะ stop. อันนี้เมย์จะพยายามสรุปให้ฟังนะคะทุกคนก็คือเขากำลังจะหมายถึงว่าทำ behavioral design หรือว่า behavioral data science เนี่ยคือเขาไม่ได้โฟกัสแค่ในกราฟที่มาดูนะคะคือเขาcompare หรือว่าเขาพยายามเปรียบเทียบในหลายๆอันบางทีในการที่เราตัดสินใจไปอย่างหนึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่าฉันสมมติฉันพูดว่าฉันจะทำแต่ว่าเราไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำเหมือนกับการที่เราคิดว่าฉันจะไปยิมดีไหมนะทีนี้เราก็ไม่ได้ไปจะบอกว่าการที่เราเนี่ยโฟกัสอะไรสักอย่างมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะทำแอคชั่นหรือว่าทำสิ่งนั้นๆนั่นเองค่ะทีนี้เขาก็เลยพยายามจะโชว์ว่าเวลาเราจะเข้าใจมนุษย์จริงๆเนี่ยเราจะต้องเข้าไปดู data อะไรบ้างเนาะอันนี้คือเขากำลังหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นรูปเด็ก Can you show us the picture of the baby ซึ่งอันเนี้ยเราจะไปศึกษาพฤติกรรมมนุษย์เลยค่ะว่าเนี่ยเด็กเนี่ยที่โชว์อยู่เนี่ยค่ะคนมักจะไปมองรูปเด็กมากกว่าที่จะอ่านเจ้าตัว text แล้วก็เอาเจ้าตัว heat map เนี่ยค่ะมาอธิบายว่าจริงๆรูปเด็กมันสำคัญนะทำให้มีแรงจูงใจในการทำอะไรสักอย่างหรือตัดสินใจในการที่จะซื้ออะไรสักอย่างขึ้นมาค่ะโอเค Can you show another one Yep so อันนี้นะคะก็คือเป็นรูปว่าบางทีเนี่ยเราเห็นว่าการคลิกเนี่ยมันตัดสินใจให้เราคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นสุดแล้วเราจะตัดสินใจได้แค่ว่าโอเคก็เราเห็นกราฟมาแล้วนี่เราเห็น data มาแล้วนี่แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ไปศึกษาว่ามนุษย์เนี่ยเขาสังเกตอันนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาทำแอคชั่นตรงนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันจะทำให้เราอาจจะคิดไปได้ผิดพลาดหรือว่าตัดสินใจได้ผิดพลาดค่ะ Can you show another one Yep yes อันนี้ค่ะเขากำลังจะบอกว่าบางทีที่เราบอกว่าโอเคเราแฮปปี้เรามีความสุขในหลายๆชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์หรือที่ไทยเนาะเขาก็จะตัดสินใจไม่เหมือนกันค่ะความว่าแฮปปี้ของเรากับแฮปปี้ของคนสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแตกต่างกันแล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจแค่ว่าโอเคเนี่ยก็เขาแฮปปี้แล้วนี่เราก็จบแล้วป่ะมันจะทำให้เราเนี่ยคิดว่าเราเข้าใจทุกอย่างแล้วเราตัดสินใจจากข้อมูลนั้นแล้วแต่จริงๆแล้วมันมีคอนเท็กซ์หรือว่าความเข้าใจของมนุษย์กับเผ่าพันธุ์แต่ละที่มันไม่เหมือนกันค่ะโอเค so yeah another one Fabulous. Thank you. So I'm thinking I'll skip to this guy here and maybe make it simpler for us. Let me show two features that are commonly built with behavioral science or behavioral data science. One of them here is called a wizard pattern. And I brought this one into the mix because typically when we build these features, we have a data scientist with us who will work with us. So you might look at, say, for example, how an app like a health tech would try to help you understand what it is that you need to do to achieve, let's say, your fitness goals. And so a wizard pattern is a way to make something quite complicated. So let's say if you have health goals where you want to run a marathon in a certain amount of time, you want to hit a certain weight, you want to reach a certain specific level of strength, for example, or you want to change your diet. All of these are complicated discussions. They're emotional discussions. And what we actually want to do is we want to take something that's very complicated or maybe very new. So app-based healthcare was very new during COVID times, but people were willing to try it because what choice did they have? And so as a result of that, this wizard pattern has become something much more commonly used. And in fact, if you're going to find a really successful digital product company that has something complicated, they're most likely using a wizard pattern already. And if their onboarding programs are weak, this is a good place to look first. But plain language, here's all this really is. It's a decision tree, like you see here. Now, this decision tree is a series of if statements. It's a game design technique. And all you really do is you ask a user one question at a time, the way a video game might. And in asking a customer, typically something between 3 to 10 questions, you can personalize the experience and create multiple different kinds of financial performance gains. You can increase
revenue, you can increase profitability, you can increase likelihood of conversion. All kinds of different all different metrics can be tweaked by using a wizard pattern. And so typically you'll find behavioral data science at play when you're looking at building onboarding features of an app. อันนี้นะคะเขากำลังจะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นในด้านbehavioral design เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับการที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะยกตัวอย่างเช่นว่าครั้งที่เราอยู่ตอนโควิดนะคะมันก็จะมีแอปที่ทุกคนเนี่ยเหมือนแบบโดนบังคับใช้นะคะให้แบบว่าใช้ว่าต้องตอบคำถามว่าเธอเป็นอะไรยังไงอะไรบ้างเงี้ยค่ะมันก็คือ decision tree เนาะอันนี้คือเขาเขียนเขาบอกว่ามันคือ decision tree นะคะว่าเราตัดสินใจว่าเนี่ยเราเป็นใครอายุเท่าไหร่มีปัญหาอะไรบ้างทีนี้มันก็จะทำให้เรา personalize หรือว่าการจัดระเบียบของกลุ่มคนนะคะว่าโอเคแสดงว่ากลุ่มคนอย่างเงี้ยจะต้องมีความต้องการแบบนี้อีกคนกลุ่มหนึ่งก็จะมีความต้องการอีกแบบหนึ่งค่ะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาข้อมูลที่คนเขาตอบมาอย่างเงี้ยเราเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างเราสามารถเอาไปทำเพิ่มยอดขายเพิ่ม revenue หรือแม้กระทั่งการเข้าใจว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีความต้องการหรือว่ามี motivation อะไรบ้างค่ะโอเค So here's another one that I think many people might also be quite familiar with. So the second place where behavioral data science is used are in what we would call loyalty scenarios. So in game language, we call them a habit loop. You can see one here on the right, this grab tiered access loop. This is a product feature that is quite commonly used in e-commerce environments, especially within super apps, things like Amazon or Grab or Lazada, for example. So you can understand this feature by starting from this action here. So you can see that, hey, listen, something has triggered the user to take some kind of action. That action leads to a reward of some kind, which endows them with some kind of progress, game technique here. That progress typically unlocks some kinds of better rewards, could be a new type of promotional experience or a new kind of discount that you might qualify for. And as the user continues, as they continue doing this action, getting another reward and making progress, they can also earn power-ups that make them stronger. Say, for example, VIP preferential taxi ordering. So if you always order Premier or Premium, maybe you're more likely to get the taxi before the person who always orders the just Grab. This is an example of a habit loop. Now, the database architecture that's involved in making one of these things is not very different from the database architecture that's required to make an onboarding decision tree like this. But the reason that I show them here is they're heavy. These kinds of product features are things that many a product owner, many a stakeholder may want, but often they don't realize how complex the information architecture is. So from our experience, building habit loops can take 4 to 6 sprints versus a normal feature. Building a feature like this, the information architecture for an onboard, can take 2, sometimes 3 sprints. So these are big informationally complex features, but they are where behavioral data science tends to play. Oh, okay. คืออันเนี้ยนะคะที่เมย์เพิ่งอธิบายไปเนาะมันคือวิสัทแพทเทิร์นนะคะซึ่งเขาเคลมว่าอันเนี้ยมันทำสปรินต์ได้แค่แบบไม่กี่สปรินต์ก็เสร็จซึ่งในอีกอันหนึ่ง can you show another slide ที่เป็นตัวอย่างของ Grab เนี่ยค่ะเขาพยายามอธิบายว่าการที่เรามีรีวอร์ดให้หรือมีรางวัลให้เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียกรถ Grab ที่ในราคาที่แบบแพงขึ้นแล้วได้แบบพรีเมียมมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าได้รถเร็วขึ้นหรือว่าได้รถที่ราคาที่มันแบบได้นั่งรถพรีเมียมอะแบบราคาแพงอะอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็น complicated หรือว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายเยอะมากๆทีเนี้ยหลายๆพวก product owner หรือว่าคนที่เป็นproject manager ที่สร้าง product เนี้ยค่ะเขาไม่รู้ว่าความวุ่นวายของการสร้างอันเนี้ยมันเยอะขนาดไหนแล้วมันก็สร้างทำให้แบบนานทำหลายสปรินต์
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไอ้ที่เขากำลังบอกมาอันก่อน can you show the previous slide เจ้าตัวwizard pattern เนี่ยค่ะมันทำให้รวดเร็วแล้วก็ตัดสินใจง่ายกว่าค่ะโอเค So maybe I should explain a reason why the second one can be so complicated. See, what happens here is you typically will build a good onboarding experience as part of the initial app design, but you'd be amazed at the number of banks, especially in this part of the world, that get this wrong. This feature here is relatively complicated, but the habit loop here is often one that we would advise a customer to look at only after they've figured out the onboarding experience. And I'll tell you why. You need to pull data to do a habit loop properly for a loyalty solution. You're going to pull data from 3-4 different sources. You're going to pull Google Analytics data to understand your web app. You're going to pull data from Mixpanel to understand your app user experience. You're going to have to use research tools like Hotjar to understand what's happening and what people are looking at, for example, within Grab. You're going to have a series of tests that you're going to need to run that are going to include marketing data that you're maybe going to have to pull from your Google ads or Facebook ads or wherever else you're pulling from. So the truth is, the reason that this thing is more complicated than the onboard and is generally a complicated field and needs a data scientist is because you're going to integrate data from across the organization, across the user journey anyway, in order to make these things work and work well. ที่เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัว habit loops เนี่ยที่ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบ simple เนาะแต่จริงๆอะมันมีอะไรที่วุ่นวายเยอะมากเลยเขาบอกเหตุผลหลักเลยก็เพราะว่าเราต้องใช้ data source หลายๆอันแล้วก็แบบ crossing กันนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วคิดว่า data science หลายๆท่านเนี่ยก็คงสนใจว่าก็จริงเพราะว่าอันเนี้ยมันดูแบบต้องใช้หลายๆ data source มา cross กันแล้วก็มาดูว่ามันทำได้ไหมตามที่เจ้าตัว product owner ต้องการค่ะ Okay, so let's explain really quickly how it works. We use a tool called path design. You might have also heard the term user experience audit or heuristic audit, but one way or the other, what we seek to understand is how a user begins at awareness for a need, let's say to purchase laundry soap for home, how they navigate from that initial awareness that maybe they're doing their laundry and they realize that there's no more soap, or they use the rest of their soap. That's the moment that they become aware. We then seek to map or understand in a linear way all of the various little micro steps that they take until finally they have a new laundry detergent that they can put in. And so this is what's called path design. And regardless of the complication of the job to be done, whether it's buying a mortgage and buying a home in 144 steps, or getting a coffee from the place across the street, we break down every single micro interaction that takes place from start to finish as our very first step. This then tells us things like how the user likely feels as they move through, what challenges or frictions might be in its place, and what kind of experiences they're currently having. So if you want to go a bit deeper, this little coffee thing here is a QR code. You can take a link to our blog and read through that in more detail. อันนี้นะคะเมย์สรุปให้ฟังก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องพวกเนี้ยได้โดยการที่ว่าเขาเริ่มจากการ mapping ค่ะก็คือดูว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยเป็นยังไงนะคะเริ่มว่า experience แล้วก็ความ challenge ของคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วค่อยสร้างขึ้นไปเรื่อยๆค่ะอันเนี้ยเขายกตัวอย่างการซื้อผงซักฟอกว่าการซื้อผงซักฟอกเนี่ยมีวิธีการที่จะเดินไปแล้วมี experience อะไรบ้างเขาต้องไม่เจออะไรบ้างนะคะถ้ายังไงใครสนใจเนี่ยสามารถไปศึกษาต่อเพิ่มได้เรื่อง path design เมื่อกี้ที่เมย์อธิบายไปเนาะสามารถใช้ QR code สแกนได้ค่ะ So that's a little bit about how it works. Now, let's move to something maybe a little bit more easy or interesting to understand. This is one of the strategies that we use, one of our 15 that you can explore more on in our Makeit.tools website. But
one of the first tactics that behavioral data science would enable you to do is to make an experience easier, which means reducing the cognitive load. You might have heard this term. Now, here's a real good example, a classic one from the behavioral science world. This is an intervention that Amazon did probably 10 or more years ago by now. They took the strategy to its penultimate experience, its top level, and they said, we're going to introduce one-click purchasing. Now, this might seem like a very small intervention, but many case studies show that this one intervention improved Amazon's revenue by $2.4 billion US. Now, we can make it easier still, but I'll stop right here for May to explain. อันนี้นะคะคือเขาศึกษาตั้งแต่พฤติกรรมของคนเนาะแค่เปลี่ยนแค่ปุ่มเดียวใน Amazon นะคะ Can you show the Amazon slide แค่เปลี่ยนแค่ปุ่มเดียวปุ๊บเพราะว่าเขาศึกษาพฤติกรรมของคนเนี่ยทำให้ revenue นะคะหรือว่าการเพิ่มเงิน Can you show another one เพิ่มขึ้นมาตั้ง 0.4 billion ดอลลาร์เลยนะคะบอกเลยว่าเยอะมากๆเลย แค่เปลี่ยนแค่ปุ่มเดียวอ่ะเพื่อนๆ It's probably the most successful single design button in internet history. But I want to pause and maybe ask the audience a question. One-click purchasing is easy, but I gave the example of laundry detergent. Now, I'll give you a little Easter egg. Germany, this tactic that was even easier than one-click purchasing, that made all that money, was so successful, this new design feature that was even easier than this, that Germany banned it. Does anybody know how you could make it even easier to buy laundry detergent without going to their website and clicking once? How could we make it? ถามทุกคนนะคะถ้าทำยังไงให้คนไปซื้อผงซักฟอกง่ายกว่าการกดหนึ่งปุ่มเหมือน Amazon มีใครรู้บ้างไหมมีใครมีไอเดียไหมI think you should ask like improvise the question, like repeat it. Amazon requires you to click one button on the phone to buy more laundry soap. How could you make that even easier? ก็คือ call yes someone answer call ก็คือโทรค่ะ Calling still means pick up the phone, swipe, and click the numbers, right? Even easier. บอกเลยว่ามีคำตอบให้มีเฉลยให้หน้าถัดไปแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆบอกมาก่อนว่าคิดว่าทำยังไงคะถ้าจะมาซื้อผงซักฟอกโดยเร็วโดยที่แบบว่าเนี่ย Amazon กดปึ้งเดียวได้เลยเพื่อนๆคิดว่ามีอันไหนที่ง่ายกว่านี้อีกไหมมีวิธีง่ายกว่านั้นอีกไหมคะขอไอเดียหน่อยมีเพื่อนตอบมาแล้วว่าโทรศัพท์ค่ะมีใครคิดว่ามีไอเดียบอกว่าsuggest product group I think it's like saying to someone else I'm not sure You're on the right track. I'll save you all. So here's what they did. So this is a Bluetooth dot. What you did is you attached this thing to your washing machine, and when it was time to order new laundry detergent, you didn't have to pick up your phone anymore. You just push the button. And this was one intervention that came about because the behavioral science team or the data science team at Amazon, they said, how can people are lazy and they forget to order laundry soap and they end up having to go to the grocery store and buying laundry soap rather than just buying it off of our website. How could we make it so that they don't forget? Because it seems like they're forgetting. So they sold this. And this thing was so successful, made Amazon so much money that Germany banned it because it was too easy. ก็คืออันเนี้ยค่ะเป็นนวัตกรรมนะคะก็คือเอาแค่เจ้าตัวเนี้ยไปแปะตรงเครื่องซักผ้าค่ะก็กดปุ๊บก็เจ้าเครื่องเนี้ยมันก็จะส่งสัญญาณไปเนาะแล้วก็สามารถ
สั่งผงซักฟอกมาให้เลยซึ่งอันเนี้ยมันเกิดจากดีไซเนอร์นะคะกับ Data Science เนี่ยเห็นว่าทำยังไงให้ยอดขายของผงซักฟอกมันเพิ่มขึ้นและทำยังไงให้คนซื้อมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งอันเนี้ยมันประสบความสำเร็จมากจนเยอรมันเนี่ยแบนของสิ่งนี้ค่ะ So I'll give you another example, and I think we're closing in on the end of our time, I think, right, Meg? Yeah. Yeah. So I'll finish with this example here. This is a Thai e-commerce player. Some of you might know it, called knockknock.com. Now, Knock Knock is a company that focuses on home decor and renovation equipment. So if you wanted to renovate your house or build your own home or just redecorate your house, this is the e-commerce player for you. And they came to us with a challenge. And that challenge was basically this. How do we help 25 to 40-year-old professional women in Bangkok find their dream home designs by using our app every day? So this is a simple enough brief. And the way that we approached it was to use a behavioral data science approach. We built an onboarding solution with them that made use of a few of our strategies. Now, let me show you a little bit about what that is. So you can see here on the left, this is the standard profile. This is my standard profile when I log in. And this is a profile that's been personalized just with one filter up here. You can see I think it says top recommendations. I'm sorry, my tie is bad. But the gist of it here is what we did was we built a personality or psychographic experience, meaning we asked the users to personalize their onboarding experience by telling us a little bit about their style preferences. So we would have them pick from a few pictures. And those pictures would be enough to tell us they like French country this much, they like Japanese industrial that much. Now, this was the design treatment for the iOS app as well as the marketing campaign that was in the social media apps before that. ก็คืออันนี้นะคะก็คือ knock knock มาคนอาจจะไม่เคยได้ยินเนาะมันเป็นเหมือนแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้คนเนี่ยสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ I think this one is for buying furniture rightก็คือสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะทีนี้เขาก็เอาเจ้าตัว Behavioural Data Science เนี่ยเข้ามาช่วยนะคะโดยการที่เวลาเข้าไปในแอปเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าคุณเนี่ยชอบอะไรบ้างในชีวิตก็คือชอบประเทศฝรั่งเศสมากหรือถามคำถามที่เกี่ยวกับคุณเนี่ยแหละค่ะทีนี้บอกเลยว่าพอเข้าไปในแอปเนี่ยปกติเราก็จะเห็นเนาะว่าเขาคิดมาให้แล้วว่าปุ่มนี้ต้องอยู่ตรงไหนสิ่งนี้คือสิ่งป๊อปอัพแรกที่คุณควรที่จะได้เจอแต่ว่าทางเจ้าตัว behavioral data science เนี่ยก็คือจะโชว์ในสิ่งที่คุณชอบเท่านั้นค่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยคุณนะเป็นส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชันนี้แล้วก็อยากจะซื้ออยากจะใช้มากขึ้นค่ะ So to conclude it, here's really what behavioral data science is doing in an e-commerce environment. You can see with this Amazon example up here, it says what customers typically buy after viewing this item. You see down here as well, it says visually similar items. This is my wife's Amazon account in India. So you can see that she's looking at buying a sari, and these are the things that normally get bought after that. So where behavioral data science comes into play is by allowing us to show personalized recommendations based on a behavioral persona type. So in this case, it's just saying, hey, most people also bought type treatments. But what we're looking at is a way to change what the user sees when they're looking and they're shopping. And you can use these onboarding approaches, both the ones that you see here with Knock Knock, the example I said of understanding your home decor style. You can also do the same thing with an Amazon experience here by asking a few questions about what the user's goals are. And what that can then do is it can influence what they see. Now, what these strategies really do is they allow you, if you're talking to let's say the CCO in an organization or whoever's the head of revenue, you can ask them a question now as a behavioral data scientist, and you can say, what do you want to do? Do you want people to buy more of what they always buy?
meaning do you want to make it easier for someone to buy a sari and the fall that goes beneath it? Or do you want to personalize their shopping experience so that they discover not just couches, but they also discover beds? So just by personalizing the onboarding experience, you can do things like improve the number of products, increase the number of products, so you can increase basket size, or you can increase conversion. One would improve profitability, another one would probably improve revenue more generally. But behavioral data science allows you to help a business more directly in a language that they would speak, which is money. โอเคค่ะ ก็คือcan you show another slide first อันนี้นะคะก็เป็นภาพจาก Amazon นะคะก็คือคุณภรรยาคุณเดวิดเนี่ยค่ะเขากำลังจะเลือกว่าเขาจะซื้อเสื้อผ้าอะไรดีนะคะทีนี้เขาก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเราจะเอาเจ้าตัว Amazon เนี่ยมา adapt หรือว่ามาใช้กับเจ้าตัว behavioral data science ยังไงนะคะซึ่งอันเนี้ยมันสามารถพัฒนาได้ด้วยการถามคนซื้อค่ะว่าโอเคคุณมีความชอบสีอะไรมากขึ้นหรือว่าคุณสามารถตอบคำถามอะไรให้กับ Amazon ได้เพิ่มขึ้นไหมทีเนี้ยมันจะทำให้คุณหรือว่าองค์กรเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายไม่ว่าจะเป็นเจ้ายอดขายของสินค้าตัวนี้หรือว่าสินค้าที่เขามีแนวโน้มที่จะชอบมากขึ้นค่ะ Can you show the other slide ทีนี้เราก็จะมีกลุ่มคนเนาะที่เราสามารถไปเขาเรียกว่าอะไร convince หรือว่าโน้มน้าวให้เขาซื้อมากขึ้นค่ะทีนี้เราก็สามารถไปคุยกับพวกแบบว่าพวก CEO หรือว่า CTO ได้นะคะว่าให้เลือกว่าถ้าคุณต้องการให้เพิ่มยอดขายก็จะมีรูปภาพแบบหนึ่งเหมือนกับตัวน็อกๆที่กำลังโชว์เนี่ยค่ะว่าโอเคอยากได้เป็นแบบ personalize โชว์เลือกสินค้าตามที่เขาต้องการหรือว่าให้เขามีแนวโน้มที่จะซื้อของอันใหม่ที่เขารู้สึกอยากได้หรือชอบขึ้นมาค่ะอันเนี้ยมันก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการให้เงินของเราเนี่ยเพิ่มไปทางไหนนะคะเราก็บอกเลยว่าสามารถทำให้ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือว่าเจ้าตัว revenue เนี่ยเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันค่ะโดยการใช้behavioral data science ค่ะ So as much as behavioral data science helps you at the strategy table, there's also something that I'll close with just to talk about this, because this can make your life much simpler as well. One of the major challenges in behavioral data science especially is extracting what we call unstructured data. So what we mean by this is all of that customer insight data that might be text. So if you need to extract research, let's say that's been conducted, UX research that's been conducted in the past, saved in a PowerPoint or in a doc file or in a PDF or some other format, it's all very useful data. But if you're a product owner or you're a marketer, sometimes it's difficult for the data science team to produce, let's call it actionable insights for non-data science users. So Amazon has this problem now where its product owners are not sufficiently using the data science team's capabilities and services to make better new products. And so one of the more effective solutions that we have is a generative AI solution like ChatGPT. Now, typically what will happen is ChatGPT type solutions don't have the enterprise data that is private and obviously secret. And so what that means is you need to build something called a hybrid knowledge database, one that would be housed, let's say, within the Azure cloud, one that would allow a query, a question to completely, let's say, leverage the capabilities of ChatGPT without sharing any trade secrets. And that's what a hybrid knowledge database will do. So banks, especially in other regulated companies, let's say like hospitals and governments, will need to use tools like this, hybrid knowledge databases. So if you are looking at an AI solution for a company and you work in finance or you work in health or you work in government,
I would go poke around and learn a little bit more about hybrid knowledge databases. We've built one, but there's no time to talk about that today. I think we can probably close it here if you'd like, Kunmei. โอเคค่ะก็คือเขากำลังพูดถึงว่าตอนนี้สมัยนี้เนาะถ้าใครหรือว่าองค์กรไหนเนี่ยสนใจทางด้าน generative AI หรือว่าพวก ChatGPT เนี่ยค่ะเราสามารถทำเจ้าตัว hybrid database ได้นะคะแต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นอีก1ชั่วโมงนั่นเองค่ะก็ถ้าใครรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็อยากให้พูดเรื่องนี้ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะคะเจ้าตัว generative AI hybrid knowledge database เนี่ยค่ะมันจะเก็บข้อมูลของ user แล้วก็เอาให้มัน predict นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรทำนายว่าคนเนี้ยเขามีท่าทางยังไงหรือว่ามีพฤติกรรมยังไงค่ะแล้วก็เก็บไว้ใน data source หนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยค่ะก็คืออีกส่วนหนึ่งเขาก็จะให้ ChatGPT เป็นคนคิดนั่นเองค่ะโอเค So the long and short of it here is we have built a model like this that we use for design purposes, largely for helping marketers and product owners build better solutions. But we mostly are a company that offers training programs, and we have a couple of products that we use that we've talked about briefly here. But I'll just come right to the end and just leave it here. So this is a brief introduction to behavioral data science. May, thank you so much for translating. It's been super interesting to hear how you present it. But if you or anybody in the audience want to understand a little bit more on your own, this is a link to a blog that talks a bit more about this. And you can explore our material. All of our strategies are there, and there's a great deal of our information that's public. So lots of useful insights in there. So if anybody has questions, start there, and then feel free to ask us questions directly by sending us an email or leaving a comment on the site. Thank you so much, everybody. อันนี้เมย์บอกก่อนว่าเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มแล้วกันในด้าน Behavioural Data Science นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปในลิงก์หรือว่าเว็บนี้ได้นะคะก็คือจะมีข้อมูลให้เพื่อนๆได้สามารถศึกษากันเพิ่มนะคะแล้วก็เหมือนกำลังจะมีคอร์สทางด้าน data thinking หรือ design thinking you have like something like a course about design thinking or what? So we offer a masterclass in behavioral science and gamification. So this is a class that's upcoming in a few weeks. So on September 16th, this one starts. There's still a couple of spaces left. And we also do private corporate training as well. ก็คืออันนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนแบบถ้าใครสนใจเพิ่มนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ behavioral science gamification for product design นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปในเว็บนี้ได้ค่ะแล้วก็ถ้าตอนนี้นะคะมีใครมีคำถามอะไรก็สามารถเขียนมาถามในคอมเมนต์ได้นะคะเมย์จะถามคุณเดวิดเนี่ยแหละค่ะเผื่อใครสนใจที่จะแบบว่าอยากมีสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่เมย์แปลไป แบบว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามได้นะคะเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์กันแล้วเนาะถ้าใครสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ได้ตอนนี้เลยนะคะสามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะเมย์สามารถแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ได้นะคะ someone say like they want you to present more about like hybrid knowledge database like some maybe next time if it's possible like of course. In the meantime, can I leave a hint if you want to go and look at it yourself? Go and type that in to just, let's say, for example, plus Discord. So just type in hybrid knowledge database plus Discord. The top 2 or 3 vloggers there have excellent walkthroughs of how they all work. But I'm happy to come back and talk about those in more detail next time as well too. ก็คือถ้าใครรู้สึกว่าอยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ hybrid database ก็สามารถเขียนไปใน Google ว่า hybrid database แล้วก็เขียนบวก Discord แค่นั้นก็คือสามารถเอาไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะตอนนี้เราเหลือเวลากันอีกไม่มากนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถเขียนมาได้เลยนะคะตอนนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปเนาะถ้ายังไงใครสนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บ www.makeit.tools
นะคะถ้าใครสนใจเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มีคอร์สกำลังจะเปิดด้วยถ้าใครสนใจทางด้าน gamification อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะอยากรู้ว่าที่เมย์แปลไปทั้งหมดแล้วแบบไลฟ์นี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เมย์แบบว่า ทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยซึ่งถ้าใครรู้สึกชอบก็สามารถเขียนมาได้นะคะว่าชอบแนวนี้อยากให้แบบว่าทำไลฟ์แนวนี้เพิ่มเติมนะคะใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะวันนี้เร็วหน่อยเนาะเพราะว่าเมย์ต้องทั้งแปลแล้วก็คุณเดวิดเนี่ยเขาก็ต้องพูด พูดก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเรามีเนื้อหาน้อยไปหน่อยไหมแต่ว่าเมย์คิดว่ามันน่าจะดีถ้าเราแบบได้แปล พูดภาษาไทยอีกรอบหนึ่งสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะก็ถ้ายังไงนะคะสามารถเราจะอยู่กันอีกประมาณ5 นาทีนะคะถ้ายังไงสามารถถามมาได้เลยเนาะ Okay, so I will ask you first why people are typing. What do you think about behavioral data science in Thailand right now or like around the world? In Thailand, listen, the truth is data scientists are hard to find in Thailand. So to be completely honest, if you want to hire a behavioral data scientist, you will pay 50% less hiring one in Indonesia, from Jakarta, or in Delhi. And so there's just not enough data scientists in Thailand now to meet demand. So if data science is a thing that you're good at, adding a bit of behavioral data science will be helpful. But in Thailand, I don't think it's as advanced as it could be, simply because there are not enough people to do it. It isn't like the Americans and the Indians don't have the same problems. It's just that data science is so new. I think many of you probably see this. We've seen behavioral data science applied mostly in what we call regulated industries. So you're talking about finance, where they're trying to help improve people's financial outcomes. You'll see it a lot there. Government makes a lot of use of it, and some of the largest e-commerce players do it. Amazon, for example, Knock Knock in Thailand. Lazada and Grab also do it, but I think Grab just fired their entire behavioral science team. So that's a different group to know. ก็จะบอกว่าถ้าแค่ตอนนี้ Data Science ก็แทบไม่พอแล้วนะคะคุณเดวิดบอกแล้วก็ถ้ายังไงในอนาคตอยากจะเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นก็คือ behavioral design เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้เราทำให้องค์กรเนี่ยร่ำรวยขึ้นเพิ่มขึ้นได้นะคะมีเพื่อนถามมาค่ะว่าOkay, my understanding is you are using gamification as part of the behavioral data collection, mainly online. Do you have any behavioral data collection instrumentation for the offline environment? Yes, and I'm very proud of our laziness. Let me rephrase this. I'm very proud of our efficiency. So here's how you do it offline. Record the event. It can be live, it can be you can use a camera. So what you do is you upload your video content and the audio track to any number of transcription tools. So we used one for Thailand. In Thai script, we used one called Sonix, S-O-N-I-X. That one worked fairly well. One of my colleagues is a Thai speaker. So that was very useful. So what we do from those is when we're doing, let's say, focus groups or qualitative insight analysis, we want to extract it. So all we really want to do is we want what people are saying to be recorded so that we can take it and stick it in a transcription tool. And once we have it in a transcription tool, then we can do things like emotion detection. We can do things like just straight out pattern analysis. What are the themes that people are talking about? What challenges were most common? So for research purposes, behavioral data science is awesome. And things like Sonix in Thailand are great. Hotjar is also helpful for other kinds of data. Oh, okay. And another questions for this session. So if we have less demand, could I ask what
we should start to learn more to become expertise in this field? Oh, interesting. Well, so couple of thoughts. So completely self-promotional. Take our class. That's one thing you could do, Chad. But there are a number of courses you can take online. So I know Schooldio has a behavioral science course that's taught by Tarif and Massimo. So you could go check out that one. There are a number of courses that I've seen on a few different learning management platforms, like educational technology tools. You can just take courses online for cheap. And then there's the hard way, which is go down to, what's it called? I don't know how you pronounce it. Kinokuniya or Asia Books? Kinokuniya. Yeah. So go down to the bookstore and grab every book on data science you can find, especially behavioral data science. You'll find 5 or 6 different titles. There's lots of really great articles out there, but there's one plug I'll put in, which is a plug for my own industry. Go to a website called behavioralscientist.org. Okay, www.behavioural.data. Here, I'll just post Okay, it. so can you write on in comments? Yeah. It's a really great set of case studies. That'd be probably a good place for you to start, Chad. ซึ่งเมย์รู้สึกว่าเซสชันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเราได้เหมือนแบบว่าเปิดโลกเนาะว่าเราจะทำเรื่องดีไซน์แล้วก็ทางด้าน Data เนี่ยเข้ามาผสมกันแล้วเพิ่มมูลค่าให้ได้ยังไงเนาะวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้แล้วว่าต่างประเทศเขาเอามา apply หรือว่าเอามาใช้ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะจากกันไปแล้วเนาะถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์มาได้ตอนนี้นะก่อนที่เราจะจากกันไปหรือถ้าใครมีคำถามสำหรับคุณเดวิดเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน www.makeit.tools ได้นะคะแล้วก็มันจะมีแบบว่าติดต่อกับเขาได้โดยตรงนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเมย์ส่งให้ทุกคนในคอมเมนต์นะคะเว็บนี้เลยอันนี้เป็นเหมือนแบบ use case นะคะสำหรับใครที่แบบอยากเริ่มสนใจนะคะก็คือเป็นเว็บที่ชื่อว่า Behavioural Scientist .org นะคะโอเคค่ะก็ถ้าใครชอบอันนี้ก็สามารถกดแชร์กดไลค์สามารถดูย้อนหลังได้ในYouTube Chongko Channel นะคะหรือว่าในเพจ Chongko Channel นี่เองก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ชมวันนี้นะคะ Thank you so much David for your time Thank you so much for having me, May. ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังกันมาจนจบเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยก็เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าเป็นอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย